Эңгіргіз ашық болсын, құрметлі жамағат, эфирде жаңылықла студияда жәнкөзілен Медина. Озған иықта әмі ғаналы жаңылықмы үсінен қапар айтабыз. Республиканы әлдері ба шахарларында ананы күн кен белгіледілі. Черкес шахарыны жарықлық үйінді республиканы башысы Темрезлен Рашид 24 көп сабили анаға, анаға мақтау деген медаліні берді. Байрамда чөтчаланы Ахмат та оғанды. Хар жыл сайында бітеу қыралызда кебік, біздің республикада да аналаны күнінде ұлы байрам болады. Көп сабили аналаны шақырып республикан аралықта қуаншыла барған жарықлық үйде республиканы башысы Темрезлен Рашид 24 көп сабили анаға аналаны мақтауы деген медалін беріп алғышлады. Я искренне хочу вас всех поздравить с этим прекрасным праздником, с Днем Матери, сказать искренние слова благодарности за ваш труд каждодневный, ежесекундный, ежеминутный, за ваши отношения к самому дорогому, что может быть в этой жизни, это нашим детям. И здесь все присутствующие, тысячи женщин и матерей нашей республики, для которых самое главное в этой жизни увидеть счастье и радость своих детей, видеть их здоровыми, счастливыми, умными, воспитанными и, конечно же, порядочными людьми. И на самом деле вы все это делаете, за что вам низкий поклон. Бұлай ұлы қуашқа келген аналарының барысына да сауғала берілді. Жарықлық үйіне артистлері Эмда Савилиден құралған ансамбілі концерт көргізіп, келген қонақларының көздерін аштыла. Сабия өстірген тыш түрді. Кече күнде мен балаларына қарап, таңларын аттырған аналаға мен-мен бүсіру әтебіз. Топчалан Ахмат Урмай Руслан Сангылықла. Жылада Чагитча Карачай районда ананы күнін кен белгіледілі. Шүкекенде Карачай шыруға салынған ескертмені қатында аналаға көп жылы сөзді айтып, сауғала да берділі. Толырақ бұл сюжеті бізді. Қачында Чагитча Карачай район культура ішлері бұл алыс афта барғаларын тізгіндеді. Ма бүгінде Карачай шыруға анаға аталған ескертмені қатында барды байрам. Бұл байрамны әтуге Карачай алан халық жамағат организацияны ұлы болушылығы кіргенді. Байрамда көп сабилері болған, үлгілі сабилі өстірген, ана да болып, халық жамағат ішлеге де тірі қошылған әмді аны кебі көп түрлі жанылы жетішімеге жеткен аналаға мақтау қағытла сауғала гүлі де беріп, көп жылы сөзді айттыла. Ноябрьні, арт иық күні, ананы байрамыды. Қачан әседі түл, 1998 жыл елтісінде указы бұла, бұ байрам, байрам күллеге саналып башлағанды, қуанш күллеге. Ол себептен, бек жеңіл болмаса да, біздің районның жамағаты да, талай жылны, бұ байрамны қуанш қалда өттіреді. Көшкіншілікті заманында бізні, бүтөу милеті бізні ачлықтан, жалаңашлықтан милеттін түбетмей сақлаған Карачай анаға деп жазылып тұрады. Бізні ескертіне, бізні бұ ескертмен түбінде білесіз алайдан башылайбыз. Біз аны тышыру күчіне, әрі кішіне болмаған заманда бүтөу ауырлықны бойынына алып, бүтөу милеті бізні сау өсен қайтарып, кесінде жұртында да бүгінге дер жеттірген үші бүсіреуіңізді білдірге іздейбіз да. Ол себептен аңа башыйы біз көккала салып алай башланчан біз жыл сайында бұ байрамы бізні Алла қайтсам апсағатлай мен қадалы етім мұрамыз бар. Аналаға атап концерт болды. Анда Кичче Карачай районының белгілі артистлері әріу ауазларыла жырлап қуандырдыла. Бүгін ананы байрам күллерінде көп сабилер аналаға сый бере, өздөлені Мариямны үйіне барабыз. Ол халқыбызны әм қиын жылларында 8 саби 5 қызбыла 3 жашына асырап, баш білім беріп, жашауны түз жолына салғанды. Хар бірі бірер санағатта бет жарықлы ұрынадылы. Бүгінлікте ала милетімізде қыралыбызда да жараулы адамла болғандыла. Мариям аммада тудықларына қуана жашайды. Таза ұрынып, күрешіп, қазават етіп, үйде көстіріп, күрешкенбіз. Аладан қиналған жерімізді болмаған. Барды бірер жерде ішлейді, барды бірер жерде оқуларына соқыранған кішілер болмаған. Тудықларым да 19 бардыла. Аладан туған тудықлада 12 бардыла. Енді жоқты қаталары.
Мариямны кертін асыплы анаға қарт аммаға санарға болдықты. Аны 19 тудығы бұла 14 тудықтан туғаны барды. Аласы илі амманы, ананы күні бұла алғышладыла, жырла-жырладыла, назмыла оқыдыла. Анадан бағалы жоқты дейділі да, аналаны барында жүректері өктен болып, бегек болып, саби ачуын көрмейін, сынамайын тұрсула. Жәнкі өзені Медина Берділян Расул, жаңылықла, Гитче Карачай район. Хар жыл сайында ананы күнін белгілі үш қолылада сәби сатылада адет болғанды. Счастливая Эльнара Машка атлы сәби сатында да Аллай Куан Чингер болды. Қобан районда счастливая Эльне сәби саты көп болмайын ачылғанды. Бұ мекен құрал программаға көрі республиканы башысы Темрезлан Рашидны болушылығыла ішленгенді. Бүгілікті ва сәбилі заманны излеміне көретілген жарық үйіні ішінде аналаға аталған байрам ингерлерін бардырадыла. Ару кейінген сәбилі жарық омақ жасалған мекенні ішінде тепсейділе жырлайдыла, назмула айтып алаға қарап тұрған аналаны, қартанмаланы көрлерін көлтіреділі. Аналаны күллеріне бұлай жарықлық ішіне сәбилі бұла әткелі васпетілі бұл ұстазыладыла. Анала кеслері де болушқандыла. Сәби сатыны башчысы қар бір анаға мақтау грамма табласауға беріп, байрамлары бұла алғышлады. Бағалы түшір ола. Аллах саулық берсін, насып берсін. Аллах ғи мұратларызны толырға бұйырсын. Сау босула, қарт аналада, аналада бізге болушып, бүкінні әрі жарық өттірілге. Аллах саулық берсін аналаға. Аллах бұл өмірлерін ұзаға етсін. Анасы болғанның бекбайға саламын бұл жашауда. Анақынадан да ермасын. Анаға баласындан қуанғаннан ұлы қуанш болмаз дүнияда. Аллай қуаншыла көп босула. Жәнкөзені Медина Берділян Расул счастливый. Сартузден Кумушхай өткен көпір толысы бұла ішленіп, қайырланырға берілді. Аны ачылуы ұлы қуанш қалда өтті. Аннан толырақ, Чөтчаланы Ахматны репортажында. Кумушта жаңы көпірді ашарға республиканы башысы Темрезлан Рашид, Эмда Россия Федерацияны Шымал Кавказда ішлевле байламылы министрі Лев Кузнецов, Кавказ атлы жол ішлеучі Росавтодорну управлениясын тамарасы Леч Хадиев, Руслан, тағы да башқа құлықшылай келіп, жиылған милетін алында сөйлештілі. Бұ көпір бізді құротларымызға, тауларымызға, әмір үзерлеріні әлткен жолда салынған зәпілі, бек ұлы мағанасы болғанынан айтты республиканы башысы Темрезлан Рашид. Это технологически сложного моста были выполнены ровно за 3 года. И сегодня, благодаря поддержке Министерства транспорта России, Росавтодора, в республике появилось еще одно мостовое сооружение, которое можно смело назвать образцом современного дорожного строительства. Кумуш көпірді реконструкциясы 2014 жыл башланған еді. Қысқа заманы ішіне аны бір жан ішілеп қайырланыра берділе. Екінші жанында бұйыл біткенді. Бүтігі де көпірдің үшіне 5 миллион аслам асфальтла бетон құйылғанды. Аны түбіне 7 бетон қабырға салынғанды. Көпір 2 бөлініп ішленсе де қар біріне машинала еркін өтерше мадарлатілгенді. Кенгілігі 14 метр, ұзынлығы да 146 метр. Екі қиырында да бұру ұшықларыла адам жүрілше жолшықла салынғандыла. Жаңы ішленген көпір 150 тоннадан аслам ауырлықтың бір кереге көтірілікті. Бұлай демеңілі әтілген көпірінің үші біле бір күнге орта терге біле 20 мінген аслам автомашина өтерге арда берді болдықты. Әнді дамбайға себердіге солуға саулықлары мағарға көп адам бары деп бұрат етебіз. Сөтчалан Ахмат Берділен Расул жаңылықла. Қарачайны чемер қолу адамлары көптілі. Гитче Карачай районда Балчучхурла деген жаш төлі жарықлық аралықта жаңы көрмүч ашылды. Бұ репортажымыз Гитче Карачай районнанды. Гитче Карачай районда Балчучхурла деген жаш төліні культура жарықлық аралығында көп ішлетеледі. Бұ күлледі ва милетімізнің келекшілерінің қол ұстала деген көрмүч ашылған. Алаға қараған адам бұрын самалада біздің халқымыз қалай жашағанын көреді, біледі. Көп жылдарынан бұл ішіне күрешкен суратшы скульптор Темір Булатланың Қазбекіне қосшыларына қараған адамны көлі көлтірледі. Біргесіне аны қол ұзын алып кетірге іздейді. Балқұшқырла деген жас төлі культура аралықтың тамадасы бұташыланып мұстаны башламшығылығы бұла, бұлайда Қарачай этна культура алан шахары ішленеді. Аны ішінде бұрын замалланы музейі болдық. Мы иди мастер для барлада,
Чаклайткин бар, Хамзат Бачи бар, бізде үшкенде есе Каитов Рамазан бар, Текеев Каплан деп ісіндікті тұрған жаш бар. Ала чаяткен Кавказда жоқты. Сонра ма Тимурбата Казбек сөйнерлет етті ма бұ. Алла шада жоқты. Сонра бал деп тұрамызда, балыны да біз Қарачай балық деп сатып башлағымызды. Ингушки бар, абхазки бар, қайдан башкески бар. Бары да бізде тілетті ма бұ таулада. И бізден еге бал мемемін. Татты балды, тау балды. Халқымыздың хантын, ашын, суын, аны үй тұрмыш керектерін келген қонақлағы көргізген Асад хан бұла қалмай, тарих жолымызында білдірген бұллай үйіні еткен жашылаға Қарачай алан халқ организацияның тамарасын заместі телепоты ашыланымызда Қарачай қоқпаны қолына алып алғыш етті. Аллах оғыр етсін. Аллах отола бабы үйіні бұл мекемі жараштырғанын да жаратқанын да мұны ішінде бұйырылған затында Аллах қабыл етіп тұтқан ішлеріне қуанып, милетіне қуандырып, кестері де қуанып, жаш арнасын Аллах берсін. Бұлай сейірлік ішлеге келіп қараған жаш дүл, керті да бізіне ата-бабаларымызына жаша ұлымларын көріп, білерге ұлы себеплік табады. Аны себепті бұл ташыланымызда бұл ішіне қолға алып, қысқа заманы ішіне бұшарға мұрат етеді. Төтчелан Ахмат, Осталана Али, жаңылықла. Бағалы жамағат экраннан кейін кетмегіз. Қарачай тілде беруілері біз бошалмағандыла суратла музыкалы киноға қарарға чақырабыз. Анда милетімізіне ашқы әдетлеріні үсінден көргістірік біз. Мұны бұл қысқа хабарларымызды бошайбыз. Біз айтырча көргістірча қуанч хабарларыңыз көп босылла. Сау қалығыз, есен көрішейік.